Kamini Tiprajik rok damra daborok rok tui military rok no attack khlaio. Afro military rok nasigui langkano silai guli kokha. Abo bai khorok tham Tiprajik langma sokha. Aro thina Tiprajik khorok thamni bumung wngkha Kumari-Madhuti tai Rupashree Thwimani. A patimung patikha 1949 bisio. (1947) bisio Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Thwimani salkisa ulono 15 August 1271 sadin mankha. Phiaba 1948 bisini February March talo Kolkatao Communist Party rokni malaima pandao Bharat sadin manmani abono sadin manya ye azadi jota he henai henlayo. Mane 1947 bisini 15 August Bharat sadin engmani abono sadin engyako henai henlayo. Abo hai henai Communist Party rok a kokno Bharat haktor gwnangui kokpiri tonglaikha. Afro Communist Party rok Bharat haktor Congress sarkar no phanbai khlai sarkar sebaina bagui samung tanglai tongkha. Bharat sarkar bo Afro Communist rok no sokomorna bagui kwbangma Communist leader tai Communist supporter rok no romkha. Tripura hao bo aboni boyar kotor sipsa phakha. 1948 bisio Kolkatao Communist Party ni malaima pandao Tripura hani engui Biren Dotto ni logiwo Ogur Deborma bo thangjak. Aboni bagui Ogur Deborma songni swnamjak motha Jonashikha Samiti ni bebak adong rokno Communist henai hinjago. Abo bai Jonashikha Samiti ni adong rokno bo police rok romna bagui kami o kasaphayo. Orona rokno sathai kalayo. 1947 bisini 20 December ni simi Bharat sarkar ni songjak dewan Tripura o horjakha. Afro ni dewan hingke tabukni chief minister bai baksa power tongo. Tripura o Bharat sarkar ni dewan songjak tongma bai Tripura ni communist leader eba communist supporter rokno police eba military rok kami naitugui romo. Jonashikha Samiti ni kwbangma ojama rok communist ni supporter wngma bai Jonashikha Samiti ni adong rokno bo police rok kami naitugui romo. Borok kebono romui manya hankhe kamini tangui chanai sikla rokno butok khlaio tai nogrok soksai ro. Abo haikhe satok pitok khlaijakmani phan bai kasuna bagui jora kisani bisingono Dosoro Dev song kaisa motha songsakha 1948 bisini me talo. A mothani bumung Mukti Porishod. Abo rokno Tripurani puila bolong borok hennake heni mano. Mukti Porishod ni adong rokno romna bagui police eba military rok kwbangma kami o thangui attack khlaio. A jorao thang phaila suna bagui tabukni hai asik lama rok kwrui. Police rok hayakheba Bubagra ni samung tangnai rok kami o phaikhe kamini Lukurog rangri nayaoino borokni manui khwnui tuni maruio lama rok hogui maruo. A raja no tuitun raja hno. Mukti Porishod ni adong rok a tuitun raja no mwthagnani tai kamini Lukurog no a raja no ta tuidi henai kokpiro. Abo haijorao no tabukni Khwai district ni Padmabil o dolsa military rok o slarok no nugya angui bri rok no tuitun ni raja tui samung khlairnani dagiwo. Afro kamini bri rok dol phaiui military rok no lama kasuo tai tuitun ni raja tui samung khlainani gosia anglaio. Military rok bo bri rok no jur khlaiui samung khlairna nayo. Afro bri rok bo usulia karui samung tangmani daborok damra abo hairok tuiui military rok no attack khlaio. Afro military rok langkano silai guli kokha. Abo bai patima thayono khorok tham Tiprajik langma sokha tai kwbangma sago dukhu mankha. Aro thwinai khorok tham Tiprajik ni bumung wngkha Kumari-Madhuti-Rupashree Thwimani tai Rupashree Thwimani. A patimung patikha 1949 bisini 28 March ni salo. A patimung ni koktuma yangbai bisarjagui thangmani logi no gana gini kamini simi kwbangma bri rok patima thayo phailaio. Bri rok ni asik bwkha kotor wngma nugui military rok Khwai town bwkhago thangna bagui lamrwlaio. A jorao no bolong bisingo hujagui tongui borok tir bai kokjago. Borok Afro borok nugyaoino bolongo uphilui silai guli kokte usului kharlaikha. Padmabil ni patimungo thwinai khorok tham Tiprajik ni bumung no muitu naragui tabuk Padmabilo kaisa park Kumari-Madhuti-Rupashree High School Agartala ni Kumari-Madhuti-Rupashree Rest House abo hairok swnamjak tongo. Bayapsong Kumari-Madhuti-Rupashree ni mungui tai tamo swnamjak eba bumung pharjak rok tong norok sai mankhe comment khlai sadi.
ang norokni comment porina bagwi nasingui tongo. Tinini bagwi asuk nung sinai Jotono no hambai.